Syalom ma di hita saluhutna, horas angka damang dainang hinaholongan ni Tuhanta. Asa rap ma jolo hita angka amang inang, i ma songon pangidoan ni angka donganta mangguruhon manang na mangarata-ratai endenta tu ari Kamis di pesta parningotan ari haranaek ni Tuhan Jesus tanggal 18 Mei 2023, dohot topik mangkaporseai Jesus na manaek tu surgo, mengimani Yesus yang naik ke sorga. I ma topik ni minggunta angka amang inang. Tagan so talanjut hape amang inang mangguruhon, tetap ma tekan hamu tombol subscribe na i, di angka na so mansubscribe dope, di like, di komen, di share, di angka amang inang. Jala unang lupa ma aktifhon lonceng notifikasi na i, asa boi hamu selalu dapot updatean na terbaru sian hami, sian buku endenta. Rap ma mangguruhon hita na parjolo angka amang inang sian nomor 638 dohot ianakhonta Mesia Tambunan. Aransemen musik hita luar biasa amang inang. Sangap ma Tuhanta, rap ma hita mangguruhon na parjolo sian nomor 638, holan sasaayat. Na paduahon, rap tabuka sian nomor 99 ayat 3, angka amang inang. 99 ayat 3. Na mangihut, tabuka sian nomor 122 ayat 2. Tabuka ma sian nomor 657. Ayat 1, angka amang inang. Na mangihut tabuka sian nomor 97, ayat 1, angka amang inang. Na marpudi, angka amang inang, sian nomor 636, ayat 1. Mauliate ma di hamuna, mauliate di hita saluhutna, mauliate di Tuhanta, angka amang inang. Songon i ma jolo sahat ni parguruanta, kurang lobi di paradeonnami dohot di anakkonta na mangiringi, amang inang, mohon maklum ma hamuna. Sai lam ditambai Tuhanta ma di hita saluhutna hahipason, angka amang inang. Asa boi hita laho mangula angka siulaonta, tarlumobi lam ringgas hita laho mamuji pasangap goar ni Tuhanta tu joloan ni ari on. Salam sehat ma di hita saluhutna, salam horas, Tuhanta mangaramoti, manang di dia pe hita mangaramoti.